Ising Hourakpham Oiriba Ching Maru Kokthokpiganu, nung kotthokpiganu amadi mahoushagi phivam kansi Haiba wakhallon ngasi. Northeastern Environmental Protection Committee na shinduna Thoubal District manung chanba Nongpok Sekmai NESA Ground dagi Ukhongsang Kangjeibung Lampak phaoba Meeyam Khongchat ama Chatkhre. Asang balawbuk sing lekangla ohenbiganu Ising na ikhoi gi thawaini no water no life. Save water, save environment, ching thugairaga nung lauthokpale pu amadi turel amadi ching kanbada lengangna Achuba matamna meeting changbiu haibana chingba placard kya sizinaduna chatkiba khongchat aduda sarukya khibi ningthauzam ibem hol kopi nupi amana hai Nongpok Sekmai ga khunthangna leiriba lamsing sikhong bazar Nongpok Sekmai kakmayai Ukhongsang hizam khunau Nongpok laurembam pechi chalungpham aripat lanwaithet tabul lila kabong hainganglop somtharna chengba khulsing asigi tangai fadana ising gi sizinafam oiriba ingorok turel kakmayai turel amadi ningen turel na chingba turel sing asigi Hourakpham Oiriba Nongpok Ching gi singsang sing asi thikadar amadi query tauba singna nung kothokpagi thabak kaya leptana chathare masina mahoushagi phivam ka henba khaknatana turel sing asida tangjaduna hingliba khulkya gi khunja sing de ising gi awaba kaya mayoknare asiguma phivam sing asidagi kannanaba ngasigi khongchat asi chatpani Kuntara marigi Meeyam na sangsilib khongjang asida lengaga amadi lamdam asida CSO singna sawatpiu haina mahangna makhatakhi ngasi akoina sachariba khongchat sati khongchat ase akoi gi thawai oiriba Ising gi lakadaba maru oiriba akoi gi Nongpok laiba chingsi thika natraga kohari logba mi singna loina bak thugaidana adagi tenghaidana tawbadana Ising ji kari ko bimta khoi da phangdre sigi Gano dagi akwai je thokjaraga hariba akwai gi thawai wariba Ising je loina bakta akwai na isa inau lairiba anga mathau dai ipai ba lairiba sarkar gi mising je akwai na loina bak pau pijaraba makhada Ising jibu kanna bai da bakta jingji da nung poli ba je masi lepiu masi akwai mayam changdar kan minna ji haiba je masi gi da ma akwai ngasi santi oina chachaba lelini